tini kaham khai klang mani tong khai hingkai nung tini kaham khai nini do pharo nung kaham khai bujo kaham khai klang mani tong khai kaham facility ri tong mani tong khai nini future nini bobishoto nini basa butu nini suk khai borok kaham kurung khai tongoi manai borok kaham kurung khai pori manai tini nung kaham kurung khai ajoe klang mani tong khai kogos to kono tongo ang tini kaham business khai kai tini ani business kaham ang growth ungkha onek lakh taka income khai ani business तेजी का ग्रोथ चली थे उनका आने बसा बुते थे चाकरी खेला नांगले तन मको आने बिजनेस टुए कर बरा बनो चा फैमिली बिजनेस बानुगा कोने इनकम खाइ थांग मनो ते बुनि जाकों लामनो नांगले सेम हम हाकेन चुंगबो 15 বছর नि परे ते 20 বছর नि परे चिनि ताको चिनि बसा बुतै सं चिनि सुथाइ सं आहो ब्रकते बो गंगय मा परे गंगय स्कुल मा थांनाय हेके ओके ता मुनि दि आं सामान नुगा कोनै बट हम हाकेन मा तंगनाय जों ताबुक जदि जों मान सुगिया हेके जों ताबुक जदि sini kaham jagao sini tiprasa area o sini tiprasa jagao jong jodi tabuk ni simina jong kaham hospital kaham school kaham college ni bago jong planning khaya hingkai sini tiprasa area o jong development ni bago jong planning khaya hingkai sung sini bobishoto 9 generation 10 generation 11 generation jefru sini 10 বছর 20 বছর ni pore sini basa boto sini sukhai apru tomunai apur bro haikana gongoino buni tola gongoino mathangnai tabuk tiprasa ni si hamkara nai tongo hingkai nungte boti tiprasa ko dikhabanu cha bagan khadi ha nona saya yakin nung anas bagan khadi ha nona saya nung cha bagan khadi ya nung anas bagan khadi no problem kintu je digi ti prasa ka bang ai digi thangna ba pasani hamkra nai ka nung oti prasa ko tu ka nung te boti prasa hamkra nai ba no anas hadi sang nai chini butu ing nai chini suk thai nai borni bob shoto ba take tabuk chung je mane hai khai afro bongni generation no kaham ungnani bagai bongni generation phati roi bujago ba chini brokom khai road blockage खायो तम खाय road blockage खाय कोने बस पुलिस खाय कोने लंबाई तलां खाय नै सावै दु लंबाई तलां नो प्रॉब्लम काम कोन बट नुं कोइ दिन road blockage खानाय कोइ दिन road block खानाय बा नुं हम हाय बुजा का न बुखे बय करना बुनि फान मतो न बय करना बुनि फान हामबै थांनाय बुनि फान हामबै थांनाय न बुहाय बखर फाथियो करन थानाय बुनि जले मन हामबै थांनाय आमफाय नुं road blockage खादि आं justice नांगौ नुं बसे सा एरिया वो डेवलपमेंट नि बगै काहाम स्कूल नि बगै काहाम कॉलेज नि बगै ओके kaham hospitals ni bagai kaham economics ni bagai chung mawan sugo ta ni bagai taki chung ahake no buni bosong ni jaga thangoi porine na khakai saksaro ne thokna nung sak simisi ne thoknai but nini in future ne thoklak nini in future tabuni seretebo tebo problem nai sereman tabok generation change ungui tongo emon stage ke change ungui tongo rocket ne saji speed ke generation test ke choli dong tabo amsuk stage generation cholyo but nung abono wan sugya abur nung wan sugya nung wan sungne o jomana bo bang bo samungno tangkha ga chini bo kaham ung bo samungno tangkha ga chini bo ge hamya ung abor chung bujue manja number 2 ha ga chung kaisa dofa 75% kaisa dige samung tango tai 15% kaisa dige samung tango tai 10% kaisa dige samung tango o duita part khai ang non basango tinik chini nano dabura soni jomana bo jefro je samung kono internet koroi facebook koroi youtube koroi twitter koroi या ओवरऑल कोनो सोशल मीडिया करे जों ओ जमाना ने तिनि नानो दाबरा सोनो जों बरनो खुटुगै माया जों बरनो बुजुगै माया तानि माने ओ जमाना मनबा मंगसाबो करे बाट ओ जमाना बो तिनि ताकुकताय तिनि नानो दाबरा सं तिनि बुजुल सं जे बुरचुपुरा खाबाय ताबुक मथाय चावै थाका बाक्सा बताबो काम दको बरक ओ जमाना तो मानसुक ओ जमाना मानसुक कि चुं टाउन तो गया चुं हुगो थांनानि टाउन तो चुं तम सानाय चुं हुगो थांगा हेंके जों माइ गाय मानो हिंगाय मुइ माइ सिं गाय मानो मोसौ गाय मानो ओके हिंगाय थाजुमु जों थाजुमु बाथाय जाय मानो दरम बाय बाथाय जाय मानो ओके ओ जागाव जों बलंनि मुया फाया कोनै बलंनि मानि मुइ थखनो जों जावाय कोनै हिंगाय जों माइ गाया कोनै जों जावाय कोनै काहांबाय बानजुय तंगै मानो बास जों सुदो सम पायना बगो सिमि जों बरमा थानाय बाजाराव मा थानाय आबो साप्ताव वाइसा सुदो हाजुगो गावसिनि बर रखाय चिनि आगिनि नानो दाबरा संखाय फियाबा बुनि बसनि बरक नखाय टाउन फायो फाथार हास्ते नि चिनि त्रिपुरा हास्ते फायो बरतं टाउन तंगो खेतव तंगो समतल जागाव तंगो चिनि बरक हापु हाथाय गाव बरक समतल जागाव तंगो इंगा बरक फाथार हास्ते बरक फायते तंगो ताका बाङै थाङा इंगा दाबो ना चिनि जागानो सिचुं आगुलि वमसु जागा दाम चिनि बाक्सा जागाव चिनि त्रिपुरा हास्तेनि त्रिपुरा हासानि जागानो सि जों बरक थानि मा पायो ताबु इंगा आबो ताबो जों ओ दोस जों बरनो रियो मैया तामनि बगै और जमानाव एजुकेशन काम करे पढ़ाशोना खालाय गया
sudu hajugo thangnani mang chaitogo borok wansu eke hajugo thangoi bo o samuno tangnai tamono tongoi bo o samuno tangnai chini borok hongkai hugo kau huk khai chanani bagoi buini bosongni borok hongkai tawono phayo tawono kheto khai chanani bagoi কিন্তু hugo tongbo ekoino samung tawono tongbo ekoino samung কিন্তু bo samung no chung khai kai chung kahamung no abo chini nanu dabura song o agini jamana ni dadu song nanu song susu song borok abono bujuoi manja abono bagai chung tini buni tolawo makalayoi tongu tamni bagai tabuk tini dofani borok chung kaisa melawa thangka hingke kaisa pat kaisa tawono thangka hingkai chung kiriti ke mathangu buibeda chung bujakno lama kansuda butharjakno tabu norok nugui tongu thanai koekdin age chini khorokta police officer kaisa auto driver baksa bujagoi thangu kaisa mamulik sa auto driver besi chungkai chungta munai kaisa police officer bujagoi tongu hingkai chung chini obosato muno je normal am admi ni je normal borok tongna boroni life to muno norok wan sugi danai kha tabuni generation bahai choli tong pheba tabu phano chini borokai siya kho chini borok tabu samung tangu agini jino net koro internet koro mobiles koro facebook koro twitter koro o jamanao bo samung tango tabuk internet tongo facebook tongo instagram tongo kintu tephano takai age okai siawo samung tango tabung kai siwo samung tango but bo samung ta khangkai kahamung no bo samung ta khangkai hamyang no abo chini baksa borok jemon for example 100% borok ni bisingo tabuk phano 25% borok rok takono siya ko takono saimria ko bakhaw dukho klai jaga ko tabuk phano chini borok rok so aw magono sijak di takuk chong जों बुमसुक बुनि तलाव तंगनानि जों अ जमाना कोन जों नासियो जों ताबुनि जनरेशन नो जों ताबुनि सिमिनो थिके तालांगे हेंके सिनि ताबुक 5G चलि तंगो जब जेफ्रो 8G 9G 10 जनरेशन चलि तमन जरो हेंके अ जमाना वो जों सिनि बसा बुते इंगनाय सिनि बुसुक थाय इंगनाय जों बरनो तमो जमा ब्रेन नरक सादि ताबुक सिनि बरक आं कासे एग्जांपल थाजिनि नंबर 2 नि कासे एग्जांपल दि आं साय खाना देनाय ताबुक मने खाय चिनो जगो 100 जना बरक दङ ओके 100 जना saya atau udah mone kaidi 100% borok tongo 100% tiprasani bisingo jono 100 kani jaga dika ba hapong hate pon dika 100 kani oke hapong hate 100 kani dika o jaga bo chini joto tiprasa 100% tiprasa rok o jaga no samung khai chanani bagoi I was just example ঠিক kai den di 100% tiprasani bisingo 100 kani jaga tongo o 100 kani jaga bo 75% borok tom khaika borok tongo chung o 100 kani jaga chung tom khai chanai borok chong khaki 100 kani jagao chung kaisa anaros bagan khaya kani chung phalo mano abono chung chawai mano chini kaham ka income nai chini tiprasa joto no kaham ka chawai thangmon hinai wan chuka koijona borok 75% borok wan chungna je kaisa ang bokong no sa wan chungna di 75% borok anaros bagan khana bogoi wan chuka ge borok tom ka thom di chung bolong thangana ko bolong khu khogana ko take chung jogo anaros bagan khlai manani bagoi oke hingkai te busu tongko te 25% borok tongko te 25% borok ni bisingo 15% borok tong wansuka ang anroso bagan khaya ang anroso bagan chaya ang wansuko ki o jaga cha bagan khanani o jaga cha bagan khaya konoi tiprasani hamkare nai konlani so borok tong khaka dalom ba konoi thang pai kha borok jaga bolongo thangka cha bagan khanani bagoi khu khogna thango o hugno hogoya kono o jaga cha bagan khanai o borok tiprasani hamkare nai kolnai tai busu tongko te 10% 90% thanga te 10% borok thanga borok kun jaga thanga borok tom khai ang andros phano kainai ang phantok phano kainai ang muima sing phano kainai oke ang mo phano kainai ang cha pati phano kainai ang je phano kai ang cha kathang to khai ji payu bas ni ka ba ang je phano yang to khai ko ang kaham tongnai te baki kai ni se ka ba nol hodi hinai wan so gut aborok khai but tabuk mone khai di je anarso bagan khanai ro hine wan chunai rok borok 75% borok chini tipasani bagai hamkari bagai borok anarso bagan khanai bagai planning khayo je cha party khanai rok chini takhuk tai bukhuk chong je cha bagan khanai bagai planning khayo je 15% borok baman sugu ki ang chung cha bagan khaya konoi chung chini tipasani hamkari nai ni je 10% tongko borok bahane sauki ang 50% hamkari nayo borok hodak khoro jemon last jemon chini gin sakang norok jotor nubai khana an phane bo kaisa video nu khana last time ang kaisa video banong mani jemon jonata di suraksa mon chini tiprasa no ham krai ingo tiprasa ST
takutai buhuk jono ST certificate cancel khainani bagai borok tiprasa Kristen songno hingkai oto kai tamo nukjaka abo kai sabo the same borono bujika abo kai sabo borok o 10% rok hita hingkai tabuk ani kai main point mono nung yango 75% tiprasa tongo ayango kai busuk 15% tiprasa tongo nung jodi o 15% tiprasa rok je cha bagan khainai hinoi wansugoi tongnai rok cha bagan khai tiprasa hamkrai khainai wansuk tongnai rok borok jodi je anaros bagan khainani bagoi je tiprasa tongo borono kudi hoi tongo norok anaros bagan khainai bagoi norok sabudi norok ni anaros bagan khainai bagoi je kotor basanai bohambia bom dekhaya are nung jodi 15% borok si hingkai nung 75% borono nung kudi khangkai nung sabunu kudi khiba sabunu kudi ka nung tiprasa nung kudi khina ble hingkai nung tiprasa ni si hamkrai nai tongo hingkai nung te 40% kudi khiba nung nini plan nini hamjak masih nung tiprasa ni hamkrai nei bagai nung cha bagan khana thau hingkai nung tabuk jodi tei 75% tiprasa anaros bagan khana thangmani jagao nung borono kudi hoi tongkha nung borono bagani bagai rang phaimani rang chau bagani bagai puisa phaimani puisa chau bagano kaham ka hok dia abo da borok tiprasa hamkrai nai hingkai ango kata khok chona sanamo jongo nungkhai nung cha bagani bagai je rang namani ba cha bagan bagai nung samung tangmani nungkhai tamo khaika ba jediki tiprasa thango jediki bisi tiprasa kabang aingon thangdi ang tabuk saya ki nung cha bagan khaidi okay nung tabuk cha bagan khaidi nona saya yaki nung anaros bagan khaidi hang nona saya nung cha bagan pan khaidi ya nung anaros bagan pan khaidi no problem kintu jediki tiprasa kabang aing digi thangna ba jediki hamkrai bisi ngono aing digi thangdi jung palbaksa mota kaisa thui tan thaka jung samung tanane bagoi chai to hangkai jediki kabang ma thangkai kabang nai ble tabuk nung bo sano ang cha bagan khainani bo sano ang bagan khainani bo sango ang lechu bagan khainani ke bo ango je सरकार गवर्नमेंट ले bo sabon recall manai bo cha patir dinai na bono andro semboke dinai na bono lechu ni bagai cara dinai kasano kasa dikhakai to nungjo to si palbak sakai tiprasa si hamkrai khainan bagai no mansu gongke palbak kan thumlai di palbak kan sanlai di but tabuk phano chini borok sung sia ko nung jefro nini basa buti ni jamanawa tabuk to nung sak no nung kaisa kudugo kaisa kudugo chung last time bo chung chini news channel rogo chung nukha chini takuk tai bukuk chung chini onek kotor je samung tangnai rok kudugo ki rangchamani umbrichamani kudugo nung sabonu su kudugo kino nung tiprasa ni hamkara nayo bisa ka nung tiprasa su kudugo ka nung tiprasa ni hamkara nayo ka nung tiprasa ni kudugo ka nung te bot tiprasa ni hamkara nayo bano ana sadi baksa batong ka buma botol hene ko donu mo kaisa buma no bele nin thane busu jona buma botol buma tong ba buin thanle buma si kabang ma hingga nung te buma ni baga nung hamkara nai tong ba nung te buma ni baga hamkara nung tabuk kaisa buma nung kudi hangkai tabu nung buma no bele ka nung ka buma baga hamkara nai kheba nung ti prasa bele nung debor ma nung jomate nung ri yang ang debor ma bobo jomate bobo chu yo tong thansa ba nung bono kudu Bandung bono kudu angka kaham hingga borok biang pising kabang naisuk di nung tiprasa ni hamkara nai hangkai jadi ke borok kabang ma aing dige thangdi take nung thansa ke tongna ni bagoi nin thani 15% borok cha bagan khane ni bagoi 15% borok tongo okay 15% borok tongo hangkai yango tongo 25% tom khane ni bagoi anrasu bagan khane bagoi hingga yang da borok bangko nung ni jeno wasung nai di biang bangko borok jadi ke bangko aing thani tiprasa engo thon kaham kai samung tangdi palbaksa mota kai samung tangdi pheba chini borok norok takphono bujia ko nung jefro chini 8 generation 9 generation cholebono jefro 10 generation cholebono apro nini basa botoi agini jamana wo internet kore borok sia bor mungsa bujia ko gotha ko tamu samung tanani awon thoi tamu samung tanani abo o jamana wo bujia angkha chung abro mungsa bo saimi tan baga apron kono record kori but tabuk 5 generation choleboi tongo chini o bharat hakotoro hingke o 5 generation chung tabuk mone khaidi 2023 24 ni video jadi youtube google nai tu khangkai o to manabo nung nai bele apro ke nung tomo jawab dinai tabuk kaisa chung tiprasa chung jotono thansa palbaksa mota kaisa ke samung tangnai bagai chunu kaisa jora mane tongo kaisa jora phai tongo chini bagai chini hamkrani bagai cheba chung tabuk logiria hingga apro tomo jawab dunai nung tabuk chung thansa kai tongnai bagai chini kaisa lama o lama no chung kaham kai no matlang nai
takuktai bukhuk song amon bagano joto takuk sono joto bukhuk sono ji answer sini okra chakra sono joto no koimung sung generation bumsuk te jikai choli tong abon wan subdi teji generation busuk te jikai choli tong chung generation ni mutabik chung nijino badlaw ma khanai chung nijino test ma khanai chung agini jamana khai chung tabuk tongo ungya tabuk khai agini jamana hai tabuk khai generation alada chini future bagai chung maman suknai chini basa buten bagai chung maman suknai chini suk thaini bagai chung maman suknai naki chung sak no ganang sawai sak no rang kisa manoi sak no chung tabuk kaisa post ka hamanoi bagai chung kaisa no chini borok ba chini borok no chung dabiri nai chini borok ba chini borok chung kudi nai chini borok ba chini borok no chung warai dinai amai khaya konoi tabuk cholia tabuk nung joto kaham tongnai nung joto thanchangui tongnai joto chung chini ba chung warai yakarai tokla yakarai kaisa na kaisa chung bula yakarai chung pal baksa kai chini lamano chung nai thokai talang nai bagoi taki chini bobishot chini busang nai chini butuing nai chini suk thayang nai borni bobishot ba taki tabuk chung je mane hai khai afro bongni generation no kaham ungnani bagai bongni generation no kaham ungnani bagai chung joto no pal baksa kai chung samu matang nai karak kai samu matang nai chini tiprasani bagai ga amon bagai norok joto takuk tai bukhuk chung no ani kaisa koimung generation pai kha chung o kasam lai thangmani salno chung bono te tubu mia but tabuk chung kaham tabuk ni je future chung kaham khane ni bagai chung tabuk chimi kisa plani ma khane chung agini dinno chung na sigeng ekli boki bor samung tang khang kai kaham no bor samung tang na habiang no angta kaisa ko khawrang kai for example tabuk kaisa non bas ka go tabuk moni khadi ang tini ani example ang sai khane dene tini horo ang chicken curry chakha chicken curry baksa ang mai chanai okay chicken curry iba fish curry pano songka ani nogo enkai chungko tiprasa bukong para moso hyok chau okay chung tiprasa jotono enkai tiprasa to buni bosong haya chung moso hyok chau enkai moso hyok ore ka chung chini muji thogia chicken curry songde ya fish curry songde ya godok songdi tini anogo tai chicken curry songka tai godok songka ekdom moso hyok ka chung chakha omo suyok tomo sereman chini totara simje thogu chini totara simje kothok phainai tai mungsaya totara no thok dinane bagai chung tabuk chung moso hyok dia kanai godak muyo moso kabang dei chau chicken curry fish curry wo chung moso kabang dei kanai chung sau ten dino phung ai basa ka je phur chung bathroom bo thango apur kaita mung mia horo jodi mia horo ang moso hyok khai jadi ang godok mui bai mai chai ang khai iba mia horo jadi ang moso hyok khai ang chicken curry chai khai iba fish curry jadi ang chai ang khai tini ang toilet habai eba bathroom habai kanai ang umse kosto khai ma tonga khamu amo wan suknai theba ani kaisa ko khai umono ki chung chai asakang ma wan suknai chabai wan suk kono faida koroi chai asakang amon bagai sau yakshi yagra okay left right front back okay left right front back chung ya presele sakang mawan suknai chini tiprasa dofani bagai chung kini future tomung no abon bagai chung ya presele sakang mawan suknai chung tabung ni simino saya sakang chini somoi tong chung tabuk phano somoi tong chini jora ni bisukri de mawa suknai jora pai thanga chung jora phai lai thoga kono chung kono khaimangya abon bagai o jora ni bisuk chung samung tangya hangkai chini mungsaba koroi jora lai thambai nung wan sukoi tong ni nung buru chung kha nung burang kha apro ni jati komornai ni tiprasa komornai nung tabuk tiprasa ni bisingo tiprasa wala dinani bagai nung lama na tongo saltani ni tiprasa komornai apro kai nung bulu chuk nai nung burang nai apro nung kono mungsaba khaimalia bat nung apro wan suk nai o jorawa nung wan suk nai ang jepro leader ungoi tongo ang jepro buni dofani bagai jepro ang chaba kani bagai ang samung tangoi tongo o jorawa jodi ang chini joto tiprasa thancha henoi jodi ang andorosuno kainani hinai samung tangoi tong hakai kaham khangkai tabuk ang o bosta ungla kamu ani dadu ani busuk tabuk bujagala kamu buya baksa gongoi ma hingla kamu nung ojora wo nung wan sugnai aboni bagai jora tong khasak chung nijina bodlaw kari somoi tongo tabuk somoi tongo somoi phaiya somoi nono naisinga nung somoi na ma naisingnai abon bagai joto ani kaka song kaki song nanu dabra joto je okara chakra hinjang nai je kaham samung tangnai je tiprasar dopana hamjago hinoi je samung tangthone ani torop chang jotono koimung norok jorani bisingo nijino bodlaw khana cha sakhaidi kaisano kai bo bono kutugo bo bono sawo nubo rang sawo nubo mani khayo
chung nije me nije dabi tong kai nung bot ti prasani bagai ham kra na khai no sade no nung nije bai nije no se nung dabi ri tong kai nung bot ti prasani bagai nung ham krai nung nai kha wal nung ti prasani bagai ham kra na yo but nung ku di ba ti prasano nung abo do fani bagai ya nung do fani bagai just nije kutu kana bagai si nije just kutu kana bagai si tabuk je chikon sa jaga tung nawoi tong mani je chikon sa jaga chini jago power ngoi tong mani o power bo kore khai nung thik apru kai nung tau buni phajong thanga kono nung cha bagani bagai iba rubber bagan cha bagan tom bagani bagai nung thangoi tong bele abu khai nung thik nung apru kai bujika apru kai ni kono respect kore kono izzat tong nung tawano phayo izzat manane kore nejini hawo tong mani kono right mangrang nung tamni bagai ni karone nung nai nung tabuk thancha kai samung tanani semia chung bo samono tangha kai chini kahamono abo chung tau phano chini borok saiman phano chung saimi akai samung tang saiman ne nango to buja nango tene ka chung warai to kono phaida krai o je buma bodol hinoi je buma bodol hinoi je kutuk nai je bukhuk song ya ta khok je pan nung thuk je buma bodol hinoi logi thumka je mo hinoi logi thumka je kutuk nai iba je rangchakha bridge tangmani rangchakha mo rangchakha je kutuk nai norok tan bagai kutuk norok songo je ki ang an to fane bagai ang samung tangnani tang uhine chong baksa takok tai bukhuk chong tongo bukhu chong te nijine sak no kaham leader hinjang nai sak no kaham ekdom do fane bagai samung tango hinjang nai bor baksa tom sa buma botol hene ko to koi chirkho koi tongo buni bas kango okay hingai ang question khane mo jungo nungbo to buma botol no bele nungbo to buma no khokchani buma no khana nungbo no buri no khana khok nari no khana Hingga nunggu phadi o jaga bo nunggu phadi o buma botol ni thani nunggu phaya kono ti prasani samung tangna bele pal baksa ka samung tang di nung thajung samung tang ko tong khana ba ni thene tong tong kha ba je dege chin ti prasa ham kare mano je dege tin ti prasani kaham ongo nung ai dege thangdi but nung ta nor ko thangnani kore just nijini sak no kaham manani bagai simiji kutu go sak go kaham unani bagai kacha kaham post manani bagai nor tom khai kaisa no da bidane sabna da biba chin ti prasano no hingke nung ti prasan bagai samung tangnani hingke ang thajo jemon samane hai jemon cha bagan khainani bagai ti prasan ham krai ingthuk cha bagan khai hine wan thogoi tongo koijona borok 20% borok 15% borok amra so bagan khainai tin ti prasan ham krai ingthuk hine je wan sugnai 20% borok to 75% borok tongo 75% hingke nung o 75% borok no nung kutu khainke nung o 75% borok no nung kutu khainke nung te bot ti persen bogi ham kana khana anu sagari bo kojona ti persen bogi nini 15% ti prasa na 75% ti prasa saun bogi nung tabuk o 75% nung bo thangna ba je 15% je tongnai rok bobo nono kaham hinai je 75% ti prasa tongnai rok bobo nono kaham hinai bobo nono kaham khai kaham posono tonai nai hingke baksa rangchau bridge ni rangchau oroni rangchau hino kotugo umti phana angka boroni mungthaya boroni mungsaya tabuk kutu ke bo rangchau boni samung chaya nung sabon kutu nung nin ti pasano kutu khana bele hingke tabuk nino ti prasa nung si ti prasa bai ti prasano kutu ko hoga buni bosong ni borok kai boketa mo sujuma to ba nung wara mo chung naikha je kutu nai rom hai kai ang nor kono khana ke ang video se pura nai simai am hai khau mentally problem thogani bogai je pro nong ni bobu shot Jepro, like 8, 9, 10 generation chole to somoyo, nini basa puti problem kai kengke, nini basa puti nini sok khai or somoyo nung bura sai tongono, nung kaham kurung tongha kai bura sawoi kan nung toy klai tongono, nini sok khai school thangmaya college thangmaya, tabo glai thangmani salaro nung wasung nai di, buni jago chini college ni students rok, bokrak phati roi bujago, ba chini borok tom khai, road blockage khayu, tom khai. Road blockage hai konai bas police phaya konai lombai tang khainai sawai du lombai tang no problem kaham kono but nung koi din road blockage khanai koi din nung road block khanai ba nung amhai kai kisa buja ka no buki boi karang na buni phan moto ko no boi karang na buni phan hamboi thangnai buni phan hamboi thangnai no buhai bokrok phati karang thangnai buni jole man hamboi thangnai ampa ka nung road blockage khai di ang justice nango nung busik par nai ba amhai kai ni right chu kori kai nini right kore nini kok sadai si kore kan busu so mainane sadi but abon bagana chung tabung ni simino chini oti prasani bagai chini kaham lamani bagai chini ADC area wo chung kaham development matubo to bana bagai chai tona nangnai abo chung joto nung sajungya yang sajungya chung joto borona pal baksa kai chung ti prasa chung joto thanja kai
planning khaya kono one sugoi chini tiprasa area wo development ni bagoi kaham school ni bagoi kaham college ni bagoi okay kaham hospitals ni bagoi kaham economics ni bagoi chung ma one sugo ta ni bagoi taki chung ahai keno buni bosong ni jaga thangoi porine na khakai jemon Dosrodev college buni bosong ni jaga wo buni bosong মানে বুঝাগে মা ফায়ু অরকে তম খাইছো রোড ব্লকেজ খায়ু বুমসো মানে রোড ব্লকেজ খানেবা নিজিনি হাবো পড়ি দি নিজিনি টিপ্রাসে এরিয়াবো কাম কলেজ তহা কাম এডুকেশন সুবিধা তহা কাম ট্রিটমেন্ট ni সুবিধা তহা কাম মার্কেটিং ni সুবিধা তহা কাম ফ্যাসিলিটিস তহা ইউনিভার্সিটি কাম তহা চংতে বুনি জায়গা থানা নাঙ্গা বলে নিজে জায়গা না পড়ি না পরিমাণ নিনি সুখ থাইবা পুরো নিজে জায়গা না পড়ি নাই তাই নুঙ্গো বইয়া বাক্সাতে বুজাক না নাঙ্গলাক কুতুকেনা নাঙ্গলাক বকর খাদেবে বুঝনা নাঙ্গলাক অবনি তুইয়া কোনই But no, rabo naman suna ko tabok sak no simi kaham jaga ni bagay kaham appointment ni bagay kisa rang puksa ni bagay kisa sak ne thok na bagay nung sak simi ne thok nai but ni in future ne thok lak ni in future tabu ni sere tebo problem nai sere man tabok generation change ungui tongo emon stage ke change ungui tongo rocket ni saji speed ke generation test ke choli dong tabu amsuk stage generation cholyo but nung abono one sugya abon nung one sugya nung one sugne o jomana bo but offer one sugya kono faida koroi tabong ni education tabong nung jemon educated ungo approval buni bosni borbo amo se double educated nai bujika amo se double educated nai tan bokai buni bosong borok ni jini bosni jini hawono poreu ni jini jaga na poreu jini bosni borok tamo phatar tha kone bara na kone ma poreu buino bukung hache khai kane ma poreu kok muksa saimia bui musuk kane musuk okay ang musuro porina no bole tom khana jang buyi ko Chinese sanai buyi ko sui sanai ang sui no bole tan bokai ang porina no o jaga bara tong bai je muksa saimia ga tu bai ka baksa ba kiriya kane no ko thango baksa ba tawo no thango porina thaga bujago college bujago school bujago amha ko to wara kane tong me thon no ko thang paibiu hinga porano song khana bisa hinga am sabo mahin ka ba nung jong nung khana bele ni ni to fanung khana bisa obor no one square kono kaisa wara ya tokla ya khaye chung tamno ma suna nang chung umno ma suna no ke chini do phano hamkare khane ni bagai chung pal baksa ka samung tang ne bagai pal baksa motha khaisa thui tan ja chung tiprasa amake samung tang ne bagai chung tabon simino thanja ka samung ma tang nai chini development economic kaham ne bagai development ne bagai kaham school kaham college kaham hospitals joto ko kaham ne bagai nijini tribal nijini tiprasa area wo kaham ne bagai Pake nini bab nini bobu shoto nung tini kaham khai klang mani tong khai hingkai nung tini kaham khai nini do pharo nung kaham khai bujo kaham khai klang mani tong khai kaham facility ri tong mani tong khai nini future nini bobu shoto nini basa buto nini suk khai borok kaham korong khai tongoi manai borok kaham korong khai pori manai tini nung kaham korong khai ajoe klang mani tong khai hingkai kogos to kono tongo ang tini kaham business khai khai tini ani business kaham ang growth ungkha onek lakh taka income khai ani business এই গ্রোথ চলি থাকুক আনি বসা বুতে চাকরি খেলা নাংলে তান বকয় আনি বিজনেস টু একবার অবনত চা ফ্যামিলি বিজনেস বানুগা কোনে ইনকাম খাই থাকমনো তে বুনি জাকং লামনে নাংলিয়া সেম আম হাকেন চুংবো নুংবো কাহাম কাই তংখা কাই নুংবো কাহাম কাই প্লানিং খাই কাই চুং যত ন থানজা কাই সামুক তাং খাই কে চুং তিনি ভবিষ্যৎ চুংতে প্রবলেম উনিয়ানি বগয় চুং মাওয়ান সগলে তিনি দফানি বগয় ইয়া কাই তিনি দফা অষ্ট সগা হানো কুলগি থানাই আবু সাবনি বগয় তাবুক যেটা চুং কাহাম উং তমনি জরাও সিনরক যদি badari hoi tong kaisa kotu goi thansa ka tong ani karai kaisa kotu goi tong khang ke haino নষ্ট থাংনাই তিনি ভবিষ্যৎ নি তিনি ফিউচার নি বাসা বুতইতে 10 বছর 15 বছর নি পরে 20 বছর নি পরে তিনি তাকুক তাই তিনি বাসা বুতই সং তিনি সুথাই সং ahobrote bo gongoi ma pore gongoi school ma thana heke okay ta moni di ang saman na nuga ko noi but amai kano ma tong nai chung tabuk jodi chung wan sugi heke chung tabuk jodi sini kaham jagao sini tiprasa area o sini tiprasa jagao chung jodi tabuk ni simina chung kaham hospital kaham school kaham college ne ba chung planning khaya hengkai sini tiprasa area o chung development ne ba chung planning khaya hengkai chung sini ভবিষ্যৎ 9 জেনারেশন 10 জেনারেশন 11 জেনারেশন জেফরু সিনি 10 বছর 20 বছর পরে সিনি বাসা বতো সিনি সুখাই আফরত মুনাই আফর বড় হাইকান গঙ্গয়নো বুড়ি তলা গঙ্গয়নো মাথাংনাই তাবুন সিরেতেবো নুং চংখানা তাবো আং সাক সাক ন কক কাহাম সানাই বুইনি বসনি লগিও আং তংখাইংকে আনি বসনি বরনো আং কুটুগय আনি বসনি বরনো আং হামিয়া খায়य আনি বসনি বরনো বুমুংনো বদনাম খায়य আং বুইনি বসং থাঙ্গय আং যদি সামুক তাহাকে আং ani
tiprasa develop nung thang kahini nung chong nai abo develop nya nung sak no kaham ka abo develop nya nung wan sok di 15% borok ni logi tong hangke 15% borok ni logi tong hangke 15% develop ung hangke abo develop hijai ya je 75% je tong mani borok nin phajing phaiglak nung borok no thumui telang di or 15% borok no nung thumui telang di boto thumui tang nai je daga 75% borok bagan khai tong anorso bagan o jaga thangdi or thangdik yang 75% yang 15% total busuk nai 90% borok teba phan karak manu nung bor thang ka hamugai nai or thang ka samuk tang ni tiprasa development ni bagai ni tiprasa area ka hamung ni bagai that's all nung amhagai samung tang hagai buibono ka hamine no nung khorka nung ni je samung tang ni no problem ni je samung tang mone abo ke bono mana khaikala ke bono mukha se nung to mo samung tang ni musung nung pro parties khana musung abo no problem abo meter khay musi nung nini te masano hamya khaye chini borono nung hamya khaye nung kusu kana mu ta sai nung bi abo khana to ko ngu jung tebo kono jaga bo ang tini ang chini motivation video banago bloggers banago ang ke bono hamya saya kuno borone baga bumu kuno borona ang personal attack khaya kuno borona ang putu hoya bas ang de samane main mudda hinga kai nung je sapone khaidi nini dofani bagai nung khaidi no problem kaham ko nung muni dofana hamjago bobo bin dofana na chin dofana hamjago nung chin dofana hamjago kendo sabo busuk hamjak abo jog jotono saimano but jedige tiprasa tongo ai dige phaidi jedige tiprasa kabang ai dige thangni je khonte nung nini tiprasa na hamjak khahengai ni tiprasa nung hamsa kangkai nung jadi ke tiprasa kahamu aing digir nung phaya korai do phane baga ham krai ni baga samung tang ni baga ang joto takok sono koi jago so guys ani video no cara sada kang saimia jal patak jorte nai to nai jor takok tai bukok sono chaje ge hempono comments khai di chajak phano comments khai di hamja ge hangkai dislike khai di hamja kangkai like khai baga tapok di norok di baskango ang phayu bar ma ke video bana kono norok comments du kangkai ang bereno khatong jago ang video kaisa video ro banago edit khairani bagoi onek somoy nango onek kosto nango abo just norok ni chubaso baksa norok ni hamjamu baksa norok ni video ani video no hamjak hangkai norok share khai di tebo full watch khai kono like comment khana bu ta pok di ani joto ta khok tai bukok jono joto no paipleya hamba ya poro